D amaynut lecna i d-yettuɣalen ɣur-wen myal larebɛa tameddit si 5:10 arma d 6, lewqat lɛali, u nessaram i kunwi merra i yettextiren les fréquences n Ṣṣumam FM 88.7, 9.9 mégahertz. Nettuɣal-d ɣur-wen myal ddurt i wakken ad d-nawi amaynut di tezlit n teqbaylit. Ad nuɣal arma d Tizi Wezzu, ansa daɣen i d aɣ-d-yusa yiwen n ilemẓi, ula d netta daɣen l'album-ines atan gar ifassen-nneɣ tameddit n wass-akini s 10 n tezlatin, gar leṣnaf daɣen n lmusiqa yemxalafen. Ɛmer i yellan yid-neɣ akka, Ɛmer Celluc, azul u lɛeslama. Allah yesselmek, merci pour l'invitation, c'est encourageant. Ulac uɣilif, mreḥba yes-k. I tikkelt tamezwarut di la radio Ṣṣumam. Di Ṣṣumam, oui, c'est la première fois. Ncallah mačči d taneggarut. Ncallah, j'espère de tout cœur. Voilà, l'album-inek atan gar ifassen-nneɣ, 10 n tezlatin i yellan deg-s, nesla-yas yakan, tsemmaḍ-as Taddart-iw, i l'album, le titre, azwel i s-tefkiḍ i l'album, akka Taddart-iw. Hal tmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef l'album-akini, c'est le deuxième album-inek. L'album wis sin. Bon. Meslayeɣ ciṭuḥ ɣef l'album-akini, uqbel ad nɛeddi ɣer tezlatin akked leṣnaf n ccna i yellan di l'album. Tenniḍ-d ɣef taddart. Akka, tsemmaḍ-as Taddart-iw. La question tamezwarut, la taddart. D'ailleurs, même l'image i txedmeḍ f l'album, taddart. Ɛlimeɣ ma yella taddart-ik, oui, d tinna, swaswa, d tinna. Donc, taddart, à peu près, tesɛedda lweqt weɛrit ciṭṭaḥ, akka. Nufa-d nekkni, ccɣel, s lfenn-agi, on est touché mliḥ, akka. Ṣafi, yusa-d tajmilt i taddart? Mliḥ. D'ailleurs, d'après le texte, ad teẓreḍ, Tuddar-d akk imeḍqan, tuddar-d, yeɛni, akka. Imeḍqan, ayen tesɛedda lḥif, amek tuɣal, tura nuɣal bien, ɛla kulli ḥal, xas yella wayen ixuṣṣen, mais toujours en avant. Surtout tuddar n Leqbayel, d abrid meḥsub i yettaɛren deg-sent, yeɛni, c'est pour ça ur s-développint ara ahalt zik, axaṭer yuɛer yiwen ad yali ɣur-sent, surtout d-zgant ara rrif la route nationale. Voilà, d'ailleurs, qqareɣ-as taddart-iw nnig wasif. Fell-am i yufrar lḥif, ur nettɛemmid ad kem-yawi. D ccetwa neɣ d lexrif, ar ɣur-neɣ kif kif, fell-am ad nḥareb irkelli, nekker-d s yergazen at nnif, nekkes-am deg uɣilif, iṭij-im ad d-yeflali. Taddart-iw nnig wasif, fell-am i yufrar lḥif, nettɛemmid ad kem-yawi, nettɛemmid ad kem-yawi. Ccetwa neɣ d lexrif, ar ɣur-neɣ kif kif, fell-am ad nḥareb irkelli, fell-am ad nḥareb irkelli. Taddart-iw nnig wasif, fell-am i yufrar lḥif, nettɛemmid ad kem-yawi, nettɛemmid ad kem-yawi. Ccetwa neɣ d lexrif, ar ɣur-neɣ kif kif, fell-am ad nḥareb irkelli, fell-am ad nḥareb irkelli. Kkret s yergazen at nnif, nekkes-am deg uɣilif. Kkret s yergazen at nnif, nekkes-am deg uɣilif. Iṭij-im ad d-yeflali, iṭij-im ad d-yeflali, iṭij-im ad d-yeflali, taddart-iw nnig wasif. Iṭij-im ad d-yeflali, iṭij-im ad d-yeflali, iṭij-im ad d-yeflali, fell-am ad yekfu uɣilif. Sɛeddaḍ leɛwam berriken, tiram qerriḥen, tarwa mkul wa anda terra, tarwa mkul wa anda terra. Ferḥen wid i ɣ-ikerhen, fell-aɣ i ttesmen seg wasmi llan lejdud-nneɣ, seg wasmi llan lejdud-nneɣ. Sɛeddaḍ leɛwam berriken, tiram qerriḥen, tarwa mkul wa anda terra, tarwa mkul wa anda terra. Ferḥen wid i ɣ-ikerhen, fell-aɣ i ttesmen seg wasmi llan lejdud-nneɣ, seg wasmi llan lejdud-nneɣ. Sanem s aɛqel atmaten, zzman i d-yessawlen, sanem s aɛqel atmaten, zzman i d-yessawlen. Tuɣal lhiba-nneɣ, tuɣal lhiba-nneɣ, tuɣal lhiba-nneɣ, taddart-iw nnig wasif. Tuɣal lhiba-nneɣ, tuɣal lhiba-nneɣ, tuɣal lhiba-nneɣ, fell-am ad yekfu uɣilif. Tizlit icebḥen umi d-nesla s ṣṣut Ɛmar Celluc i yellan yid-neɣ tameddit n wass-akini, d tajmilt i taddart, akka yeɛni, taddart ad d-kkren akkit deg-s, sin akkin ad srifgen akk warraw-is, wa tafeḍ yeɣra yeffeɣ, wa tafeḍ akka iruḥ lɣerba, waki d lḥal n taddart, ad tafeḍ kan d imeqqran kan i yettɣaman deg-s, ala imawlan. Yeɛni s teɣzi leɛmer, widak merra akka i mazal ṭṭfen di tjaddit, di tuddar akka n Leqbayel. U sslam-nneɣ tameddit n wass-akini ad t-nceyyeɛ i yimezdaɣ n Buɣni, imi akken, Bumehni précisément. Voilà. Draɛ Lmizan, Ɛin Zawiya, akken i dduklen. Voilà. Tizlit neɣ d tajmilt i taddart-ik, meɛna d ṣṣenf, nesla-yas-d ṣṣenf cceɛbi moderne, yeɛni yerra fell-as. Voilà. Même s ddexla, yeɛni l'intro, tella-d akka si s oriental, meslay-aɣ-d ihi ciṭuḥ ɣef le style akked tezlit. Meslay-d kečč i t-ixedmen, lmusiqa daɣen, ini-aɣ-d ihi. Auteur, compositeur, interprète. Ah, d'accord. Wallah, ma s zzux, yefka-yi-d Rebbi, ad xedmeɣ. Aha, c'est-à-dire. Donc, le style, acu am-d-iniɣ tura, ccɣel am akka d-iniɣ, c'est l'inspiration i ixeddmen ccɣel-agi kul. La, mi fa t-inspiré, lliɣ t-id-ikecmen ad t-ixdem. Akka. Nekk sɛiɣ ccɣel-agi, ma tmuqleḍ i kul, xedmeɣ Sika, Siḥli, Zidane, à peu près c'est du style i kul, mi ur xdimeɣ ṭṭubɛa-nni direct, le bon jeu, et cetera. Je voulais moderniser cwiya le truc, safi bɣiɣ ad qqimeɣ akka kan, inna, tfehmeḍ? Donc, ufiɣ iman-iw akka, d'ailleurs, c'est ma vision, qɛeddeɣ deg studio, mais malgré bab studio yessen xir-iw, akka, yessen xir-iw, win nebban, ad ban zdat-s. C'est un connaisseur, mais il a respecté mes idées. Akken i tebɣiḍ, yeɛni, ad txedmeḍ keččini. Txedmeḍ qbel le texte, neɣ après txedmeḍ la composition musicale, neɣ ahat teṭṭalhaḍ qbel d lmusiqa, mbeɛd txedmeḍ imeslayen? Oui, dagi, c'est très, très important parce que sɣad akka les chanteurs, kul yiwen amek i yettcomposé. Nekkini am d-iniɣ ṣṣeḥ, à vrai dire, le thème de la musique akken i d-ileḥḥu. Ttasen-iyi-d ɣef tikkelt. Ad tettxemmimeḍ, le texte kan yella. Yella wasmi ad tezwar, ad tekfu lmusiqa. Après ad tebɛed le texte cwiya cwiya. D'accord. Akka. Yella wasmi ad yekfu le texte, lmusiqa ad tebɛed cwiya cwiya. Deg lbal-ik yakan tesɛiḍ tikti, neɣ tesɛiḍ une idée amek hal ad tili lmusiqa? Bien sûr. Mi d-tusa tazwara, ẓriɣ après amek ara teffeɣ. Teqqim kan d ciṭ n uxeddim, leɛtab. Justement, justement, qqaren ma yella ur teɛlimeḍ ara ansi d-tekkiḍ, ur teɛlimeḍ ara anda tettedduḍ. Meɛna ma yella tɛelmeḍ ansi ad tdimariḍ, tɛelmeḍ la fin-inek anida ara tawiḍ. Ad nruḥ ad nsel i tezlit nniḍen a Yazid.